Hello everyone, haino jotno lam sugani ketal blogo khaklai nor jotno kaham gereng no tongna hini nai angbo tini kaham ngai no rong ni bagi video ketal tui phakya tini hingke norok sawai no mankhana Astobal program chori tongo heritage fest ni nai hingke oro angbo tini phakya nai phaina hini nai oro jeng haino phailai mani je bazar ha dekhaide habi kisu nai thangan hini bye bye hingke norok oro mani rok ba sukki kaham lighting te baru wa baisnamjak wa baisnamjak asukke angke belai no naithong jakha dambo belai no kwbang tam hingke bo ani omokhang sitrano norok ignore khlai tam hingke makhang phone ge hingke bo phone ge hani comment khlaina haino baga kisan makhang phone ge dekha obo naidi asam rok ni engna mala rok obo je photo lang belai no naithok jakha kahama belai no morok ma paina ni phano chini thani khomta kre ge dabu hingke jangi ko hati rok khlai nai nogo se thanglai chnai tai dam khlai nai ba hayada hati khaina phaiman se mela rok hap tonglai unke ba mukhutung bo damung mani sailap kre ge sa no phone gane thaichuk no unke baza hati rok khlai nai no shopai tro phunke video nailai tonga sangbai Naboda organ no belai no khana tokja ani ki favorite hani bagai ang khana batabo hinke sare kaham jotono no tabo hinke TSF ni program thangnoi tongo Rabindra Babu no bai bekhorong nai tongdi tini nani blog pai thang je mansa nong no phunugana aro thangai bo tabo ba jui tongo saita haipaji tongna suda khane college ni phaya hije thangnai tongla ngeba sari kung thangata ge nong na thangai tabo hinge sok phaiga TSF ni program of haye asuk drop no hingi norok amai baksa krangai tini ni blog no pai thek jara logi roi naya ne na angkha khlayo ge tabo hinge ko norono gui man khna borok asuk ke bangkha tamingke yaro duibar haise fresher angbo TSF te TSF hani bogi borbo bangota tabo hingke mosok surmani phunogui tongo tabo hingke mosamung thngkha tini mosamung nari no ata hai tamai thangka hingke tabo hingke ko program chori tongka obo BBMC college ni na boroni college ni mosamung choli tongo hingke nai tongni tini blog no paitha jra je mansak phunoi thangana tabo hingke program rok pai nai chungno go thanglai sinai tam belai no last thngkha tam ni hingke jeng kumui bosor TSF ni bla hingke haini bagi borok bai phaimani ba ang haini bai kiseler kha hingke oro bai photo bo dinga jang video khlai tong bonota ke tabo hingke ko thangai no tongkha borok aste tini ni blog to asu jorti no nai je manchak no nang phunukha sajagoi tongkha ba like share comment khaini ta pudi haino next video ma laifinai